Simit dake re·pakjokode, namnika gita mesokjokode, jarikaigen anga nang·ko budipaoba, neng·ana gangrang date chakatpileba, somai donga ian pako man·rikjaoba, knal sotmeon mantelaigenba. Da·ode na·simang niangna gita man·aha, nikangna gita man·aha, video-ko ian ga·sugipa an·chingni Garo Hills-o mingsing batrorobaigipa an·chingni pagiparangni ian Robert Agitok A Sangma, ian ga·sugipa bini git coming soon-na katbaengaha, na·simang like ka·na, subscribe ka·na, na·simang gualpanabe, na·simang comment ka·bo, comment ka·na gita gualnabe. Ian Sir Robert Agitok Sangmani channel-chiba na·simang re·ange dakchakbo, like aro subscribe ka·na gualnabe, na·simang jedakode ia full video-ko niksona man·a gita mo, na·simang like aro subscribe ka·e donsobo. Unikode ripengrang na·simang namnikpagenchim ong·ode, angni channel-koba na·simang like aro subscribe ka·e donangbo, gitalba mande ong·genchim ong·ode mo. Iasan da·alni video-de ong·aigen, anga ia bang·gija video-ko ra·baenga. Unigimin na·simang dakchakna, sakantina dakchakna na·simang gualpanabe, na·simang dakchakbo. Unigimin sakantikon miktelbea. Angni video-ko nisoenggipana, na·simang sakantikon miktelna kusi ong·a. Iasan da·alni video ong·aigen. Sakantikon miktela. Bye bye.